Shalom ras mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria i ja pe kita ringan. Mari sibengketi sermon PA Morianta i bas minggu enda, perlebe ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 365, si endeken kari ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si mada kegeluhen kami, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas perkuah ateNdu si ialoken kami tep-tep wari i bas kegeluhen kami. Dingen kataNdu ulu kemalemen ate i bas kami mentasi kerina paksa-paksa kegeluhen kami. E maka ertedeh ate kami, Tuhan, pebagesi pengangkan kami arah kataNdu, arah PA kami wari si sendah enda. E maka Kam si masu-masu kami, KesahNdu si Badia si ngajari kami, si pengasup kami kari guna ngangkai ras ngantusi kerna kataNdu. Bage pe Tuhan, Kam ka si masu-masu kemahenNdu enda pe, gelah banci ka isehkenna kataNdu sentudu ras peratenNdu. Ngerana Kam man kami kerina, Tuhan, arah PA kami enda. Kami enggo sikap kerina begikenca. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Senina-senina Moria i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 3, menaken ayat 27 seh kari ayat 35. Bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Asa bancina, bahanlah mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu. Ola suruh temanndu nimai seh pagi, adi banci nge isampatindu ia gundari. Ola isurakenndu erbahan jahat nandangi temanndu si sebalengen, ia ringan i deherndu janah tek ia man bandu. Ola erjengil la ersebap ras kalak si la pernah erbahan ceda man bandu. Ola mecimberu man kalak si erbahan la bujur, janah ola usip pe perbahanenna. Sabap Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanNa bujur man kalak si ndalanken si ngena ateNa. Tuhan masu-masu rumah kalak benar, tapi isumpahiNa rumah kalak jahat. Kalak si meganjang rukur juru me iban Tuhan, tapi melias Ia man kalak si meteruk rukur. Kalak pentar ertambah-tambah kap gelarna merin, tapi kalak bodoh ertambah-tambah si erbahanca iakapna mela. Seh i jenda pengogen kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria. I bas wari si sendah, kita ibabai alu tema beluh encibalken diri. Jadi, adi erlajar kita kerna kitab Kuan-kuanen, adi siperdiateken Kuan-kuanen, adi ayat pasal 1 seh 9, enda merupaken pengajaren hikmat si bersipat ia teologis. Adi umumna e berfungsi sebagai pengajaren moral i bas kegeluhen si tep-tep wari. Jadi, hikmat enda megati pe seri iakap ras erkemalangen man Tuhan, sebab ulu hikmat e me kap malang man Tuhan. E maka, adi enggo malang man Tuhan teridah i bas sikap nggeluh si menjunjung tinggi nina kerna kiniulin, kebenaren, keadilen, bage pe ras kebujuren. E maka adi siperdiateken kuan-kuanen telu, adi ope denga si jadi bahan PAT enda, Kuan-kuanen 3 ayat 21 seh 25, i je ituriken kerna pengajaren hikmat, e me kap kerna pemeliharan Tuhan. Adi siidah i je, adi ningen pe pemeliharan Tuhan berarti bersifat teologis kal. E maka adi enggo igejapken pemeliharan Dibata e, kepeken harus irespon, ntah pe lit aplikasina i bas kegeluhenta, alu tindaken kiniulin nandangi sesamanta. E maka, em si jadi bahanta enda uga kerna praktisna, adi ndai ayat 21 seh 25 kerna teologisna, adi ayat 27 seh 35 enda, e kerna praktisna. Adi sigejapken pemeliharan Tuhan, uga ka kita ngaplikasikenca ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, e me alu erbahan kiniulin nandangi sesamanta, em kari ayat 27 seh 35 si jadi bahan PA-nta i bas wari enda. Jadi, teologis e inyataken i bas kegeluhen praktisna. E maka adi siperdiateken ndai, piga-piga isingetken i jenda sebagai tindaken kiniulin e, sebagai aplikasi i bas kita enggo nggejapken pemeliharan Tuhan ndai, kiniulin kai nge harus ibahan kita? Siperdiateken ndai mulai ayat 27. Adi ayat 27 nina ndai jenda, "Asa bancina bahanlah mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu." Jadi bahan mehuli. Adi bas bahasa Indonesia enda artina kata kalimat negatif, jangan. Ibenaken alu kata jangan. Tapi adi siidah i bas bahasa Karo ikatakenna asa bancina. Jadi, kai perlu sibahan i jenda nina asa bancina bahan mehuli. Jadi, erbahan mehuli enda ola itunda, ola timai pagi nina, tapi asa bancina bahan mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu. Jadi adi sinen man kerina kalak si perlu, kalak perlu adi bas bahasa Indonesiana yang berhak. Adi sinen si berhak enda situhuna e ikataken adi bas bahasa Ibrani, para pemilik nina. Berarti merekalah pemilik kebaikan itu, bukan murid yang disuruh melakukan kebaikan, tapi yang menerima kebaikan itulah justru pemilik kebaikan. E makana nina kitab Kuan-kuanen enda, adi la silakoken kiniulin e, ntah pe situndai ia, berarti kita e banci ikataken ia nangko, ntah pe rutang erbahan kiniulin, sebabna labo kita pemilikna, pemilikna adalah kalak si ngalokenca ndai. E maka, kalak si berhak ngaloken kiniulin e, em pemilik kiniulin e. Maka mari sibereken hakna e gelah ola kita jadi pinangko, tah pe jadi kalak si rutang. E maka i bas wari si sendah, kita ibabai alu tema beluh encibalken diri. Uga kita beluh encibalken diri i tengah-tengah masyarakat, si pemena lebe maka banci sicibalken dirinta alu mehuli, bagi kata ndai, ola lebe situndai-tundai erbahan si mehuli. Asa gegeh, asa kengasupen, la siangkar-angkar erbahan mehuli enda. Makana asa gegehta mari sibahan si mehuli. Tole ndai adi siperdiateken i bas kitab Kuan-kuanen enda, kiniulin kai harus ilakoken kita, bukti ntah pe tanda enggo sigejapken pemeliharan Tuhan e? Nina, "Ola suruh temanndu nimai seh pagi," kiniulin si arus ilakoken kita. Jadi, ola suruh temanndu nimai seh pagi, adi banci nge isampatindu ia gundari, nina. E maka adi sinen i jenda kepeken ngelakoken kiniulin e, ya harus pada waktu yang dibutuhkan. Ula kari sendah kalak butuh pagi sibereken. Jadi, arus ngelakoken kiniulin e tepat i bas waktuna. Jadi reh nina, "Ola suruhndu temanndu nimai seh pagi." Adi kata ngataken seh pagi ningen e berarti lit i je penundaan. Biasana adi kata pagi ningen e rusur ipake kalak untuk makna i bas kesempatan lain, labo harus besok bage, tapi besok-besok bage kira-kira. Berarti di kesempatan lain. Ras lit ka makna si deban pe si terkandung i bas kata pagi ntah pe besok. Enda pe seri rusur ka ipake guna melariken diri i bas tanggung jawab si la atena ilakokenna. Enda kam megati kalak adi nggalari utang tena, ntah utangku ndai na, ih, pagi ah nina, pagi e menunjukkan bahwa dia ingin lari sebenarnya dari tanggung jawabnya. La atena igalarina. E maka reh nina ndai kita kuan-kuanen enda. Tanda kita sudah menggejapken pemeliharaan Tuhan, tidak menunda berbuat kebaikan ataupun tidak lari dari tanggung jawab. E maka em tandana kalak si beluh encibalken diri. Artina dia tidak menunda kebaikan itu. Selagi masih bisa dilakukan saat ini, kenapa harus tunggu besok? E maka tole ndai ikataken pe adi siidah arah kitab Kuan-kuanen enda, kiniulin kai si harus ilakoken? Ola erjengillah ersebab ras kalak si la pernah erbahan ceda man bandu, nina. Jadi, adi bas bahasa Indonesiana katakenna, adi bahasa kami ula isuraken, jangan merencanakan. Jadi, situhuna, rancangen si la mehuli e pe harus ihindarken. Apai denga ka tindakenna me, rencanana saja, merancang saja pun harus dihindarkan, apalagi melakukan. Sebab adi si rancang kejahaten, si lakoken kejahaten, ia tidak hanya menghancurkan sesama, tapi juga menghancurkan kepercayaan. Artina lanai kalak tek nandangi kai kari si ibelasken kita, sebab kai enggo si rancang kejahaten, berarti hilanglah kepercayaan orang lain. Adi enggo bene kepercayaan kalak si deban man banta, dekam susah nge kai pe ninta, lanai bo ka kari kalak tek. E maka jangan merancang nina, adi sementara pe, adi kalak la pernah ceda ibahanna man banta, masa kita merancang kejahatan man bana? E maka tole kai si ibahan kita nina, adi si tole si perdiateken i bas ayat 31, ola mecimberu man kalak si erbahan la bujur, janah ola usih perbahanenna. Jadi, ola mecimberu. Enda tindaken kiniulin, e me tindaken tidak menyimpan rasa iri hati. Nah, berarti mehuli e, berarti tidak menyimpan rasa iri hati ntah pe mecimberu terhadap kalak si la bujur. E maka, adi la lit rasa iri nandangi kalak la bujur, amin pe melala penghasilenna kalak si la bujur e, mbue pengalonna, adi la lit mecimberu, berarti e la lit sitik ka kal pe turah ukurta guna ngikuti dalan si la bujur e. E maka adi la kita cimberu, pasti dengan rela ntah pe sukarela kita la si ikutken dalanna e. E maka enda kami arapken man banta, amin pe lit i je kalak si la bujur, adi secara materi, secara lahiriah ia sukses, la ateta morah, la ateta mengga, la kita iri nandangi ia. E maka la lit sitik pe ukurta guna ngikutken dalan si idalankenna. Jadi enda me kepeken si perlu ka sitekanken nandangi anak-anakta, gelah ia pe banci encibalken dirina, amin pe i tengah-tengah lingkungen kalak jahat kari, la ia berubah menjadi kalak jahat. Sebab megati adi encibalken diri ningen e, megati ianggap kalak itu, ya, menyesuaikan diri, menyesuaikan diri itu sesuai dengan lingkungan. Adi kalak Karo uga gendangna bage endekna nina, adi lingkungenna jahat, ya ikut jahat juga. Bukan seperti itu. Tapi adi siidah arah si enda, kepeken, amin pe jahat lingkungenta e, beluh kita encibalken dirita tetap jadi kalak benar. Tetap jadi kalak mehuli. Berarti kehadirenta bukan dipengaruhi, tapi memberikan pengaruh. Artina kalak jahat kita tetap jadi kalak mehuli. Sebab kan, la kita cemberu, ntah pe la kita iri nandangi kejahaten si ilakokenna. Amin pe, ya, hasilnya mungkin lebih banyak yang didapatkan erkiteken ketidakadilan. Mungkin karena kejahatan lebih banyak hasilnya secara materi, tapi la kita mecimberu. Jadi, enda me iakap kami, enda me pengajaren guru hikmat nandangi murid-muridna. Muridna e, e me man kalak si nguda denga. Berarti genduari pe kita ibaratken me orang tua, nande, jadi guru hikmat nandangi anak-anakta. Uga ka kita kari membentuk karakter anakta gelah tuhu-tuhu ia mampu encibalken diri i bas situasi si uga pana pe, termasuk i bas situasi kejahaten. Adi sinen genduari melala kal penakit-penakit sosial. Si maun-maun, si erbahanca kita pe aru ateta adi anakta ndauh i bas kita nari. Mungkin merantau ia erkiteken kuliah, erkiteken pedahin, ban bagenda situasi. Mungkin mbiar pe kita anak-anakta ndauh i bas kita nari. Janah amin pe anakta deher-deherta pe, adi la ka ia mampu encibalken dirina i tengah-tengah lingkungen si la mehuli, e pe banci ka mbene, e maka kai kin arus ilakoken kita gelah anak-anakta pe tetap ngasup encibalken dirina, amin i ja pe ia ringan? E maka reh nina nde tole Kitab Kuan-kuanen, "Sabap Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanNa bujur man kalak si ndalanken si ngena ateNa." Jadi adi sinen i jenda, adi bas bahasa Indonesia kalak jahat e, e katakenna kekejian bagi Tuhan. Kai kin kekejian bagi Tuhan e? E me kap penyimpangen moral ntah ras intelektual. Kai kin penyimpangen e? Em ndai si enggo iturikenna ayat 27 seh ayat 31 ndai. Si ola-ola nina ndai berarti kai si ola e, berarti em kejahaten e. Adi nina ndai jenda, adi bahan si mehuli, ise atena si erbahan jahat. Ola surandu temanndu nimai, berarti menunda itulah kejahatan itu. Kai deba nari nina, isurakenndu erbahan si jahat, merancang kejahaten, e ka kekejian bagi Tuhan. Jadi, ayat 27 seh 31 ndai, em kekejian e. Jadi, adi kalak si rembak ras Tuhan, la ilakokenna kekejian bagi Tuhan. Sebab lit je si idah paralel, antitesis nina, jahat itu kekejian bagi Tuhan, tapi keakraban dengan Tuhan itu adalah orang jujur nina. Di bas bahasa Indonesiana katakenna bage, kekejian bagi Tuhan itu adalah kejahatan. Tapi kawan karibnya adalah orang jujur nina. Berarti kalak si jujur e kawan karib Tuhan. Engkai maka jadi kawan karib Tuhan? Perban karib nge ras Tuhan maka lakokenna kebujuren. Adi enggo ndeher kita ras Tuhan, punya hubungan yang intim dengan Tuhan, me e nge si erbahanca turah tetap kebujuren i bas pusuhta. E kap hikmat e. Lit je lalo kebenaran, keadilen, amin pe berada di tengah-tengah lingkungan yang tidak benar, tidak adil. La kita mecimberu ndai, tetap kita ngasup bertahan dalam kebaikan dan kejujuran. Me kita pe kuakap orang tua selaku nande, bage nge kerina ateta anak-anakta. Amin pe itempatken i bas lingkungan si la mehuli, icibalkenna dirina tetap jadi kalak mehuli. Amin pe ku ja ia tamaken, tetap banci iberekenna kiniulin e i tengah-tengah lingkunganna. Jadi uga maka banci bage anak-anakta, enda me tugasta selaku nande. Uga kita erbahanca anakta e karib ras Dibata, punya hubungan yang intim dengan Tuhan. E maka mari sejak dini sibabai anak-anakta jadi karibnya Tuhan, jadi sahabatnya Tuhan. Uga gelah banci meriah akapna ras Dibata e, arah kai? Arah katana. Ise memahkenca e man anak-anakta? Kita selaku nande. E maka, ola ka pagi sisalahken anakta, adi terjerumus ia ku bas pergaulen si la mehuli, la ia mampu encibalken dirina i bas lingkungan si la mehuli. Sebab kai nina ndai tole i bas kitab Kuan-kuanen enda i bas ayat 32? Sebab Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanNa bujur man kalak si ndalanken si ngena ateNa. Tuhan masu-masu rumah kalak benar, tapi isumpahiNa rumah kalak jahat. Jadi lit katakenna je pasu-pasu rumah kalak benar, isumpahiNa rumah kalak jahat. Jadi adi kata rumah i jenda, lit je dua ikataken, sada ipakena di masu-masu rumah kalak benar nina ndai, katakenna je kata bait. Bait enda pe termasuk labo jabu i saja, rumahna i saja, tempatna i saja ngenca, tapi lang berhubungan dengan pribadi-pribadi yang ada di dalam rumah e, isi jabu e. Bage pe si numpahi rumah kalak jahat nina ndai, rumah i je katakenna nave ntah pe tempat kediaman. Ertina i jenda lit hubungan pribadi kerina isi jabu e. E maka adi lit i je kalak bujur ipasu-pasu, kerina isi jabu e datken dame ras kemalemen ate. Tapi adi lit ka je kalak jahat, sumpah e, maba nama si tercemar, dicemooh nina, kerina kang isi jabu e labo sada ngenca. E maka merim anak tengah-tengah jabu, termasuk nge kari kerina isi jabu e pe merim ka. Jadi em pasu-pasu ndai nina, maka adi sidalanken kai si iperentahken Tuhan, bagi guru-guru hikmat ndai sidalanken hikmat e, kebenaren, kebaiken, kebujuren ndai, ndatken pasu-pasu. Tapi adi la idalanken, ndatken sumpah nina ndai jenda. E maka kalak pentar tambah-tambah kap gelarna merim, tapi kalak bodoh ertambah-tambah si erbahanca iakapna mela nina. Kalak si meganjang rukur juru me ia iban Tuhan, tapi melias ia man kalak si meteruk rukur. Jadi, lit i je pasu-pasu, lit ka je sumpah nina ndai. Adi kalak si ndalanken hikmat, ntah pe kebenaren, kebujuren ras keadilen, pasti pasu-pasu jadi sikerajangenna. Tapi adi kalak si la ndalankenca, e kena sumpah nina ndai. Maka kuakap kita pe pasu-pasu nge ateta kerina jadi sikerajangenta. Jadi adi pasu-pasu ateta jadi sikerajangenta, reh nina ndai i jenda, mari sijadiken Dibata e jadi karipta, ntah pe punya hubungan yang intim dengan Tuhan. Sebab e ngenca kari si pengasup kita guna ndalanken kiniulin ndai. Sebab bagi kata kitab kuan-kuanen e, ulu kepentaren malang man Tuhan. Jadi e nge erbahanca kita berhikmat. Jadi kalak si berhikmat ndigan pe malem atena. Sebab kai? La ia terpengaruh dengan kejahatan. Jadi senina-senina Moria si kelengi Tuhanta, tahun gerejanta enda, e mekap generasi muda menjadi berkat. Siapa yang mampu membentuk karakter generasi muda itu menjadi berkat? Ibenaken i bas jabu-jabunta. Uga kita selaku nande membentuk anak-anakta jadi anak si berhikmat. Uga gelah ia berhikmat, ernalem man Tuhan, malang man Tuhan nina ndai. Jadi ula siakap ernalem man Tuhan enda, ya, hal-hal yang nomor sekian lah. Tapi e min siakap hal utama ras terutama. Gelah alu bage, pentar anak-anakta ncibalken dirina i ja pa pe ia ringan. Sebab genduari enda melala kal anak-anakta si lanai ngasup ncibalken diri i bas kegeluhen sosialna. Sebab enggo kai, terlalu egois, terlalu berfokus pada diri sendiri. Tapi adi berhikmat ia, pentar ia, bagi kai si kataken kitab kuan-kuanen enda, enda me si memampuken anak-anakta untuk bergaul. Bergaul pe bukan dipengaruhi yang jahat, tapi menjadi pengaruh yang baik di lingkungan yang jahat. Kuakap enda me sura-surata kerina, em tandana kari generasi muda enggo jadi berkat, jadi pasu-pasu erkiteken kai, kehadiranna bukan dipengaruhi, tapi menjadi pengaruh yang baik. E maka la ia mecemberu nandangi kejahatan erkiteken kai, tek ia nandangi Tuhan si memelihara kegeluhenna. La itunda-tundana erbahan si mehuli, sebab kai, tek ia Tuhan si memelihara, maka harus juga dia menjadi perpanjangan tangan Tuhan. Adi bage anak-anak kami malem kal ateta. E maka mari sibentuk karakter anakta si bagenda rupana, bukan gampang membentuknya. Jadi kita jadi guru hikmatna pe harus jadi teladan. Kita lebe la kita cemberu dengan kalak si jahat, ngasup kita ndalanken kiniulin asa gegehta, la situnda-tunda, tidak mau lari dari tanggung jawab. Alu bage banci kita jadi role model nandangi anak-anakta. Jadi adi enggo banci kita jadi teladan, teladan e me guru si luar biasa. Maka mari kita jadi teladan nandangi anak-anakta, gelah anak-anakta pe banci ncibalken dirina i bas kerina situasi, i bas kerina keadaan ras erbage-bage lingkungan si man alankenna. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan, pegegehi pengasup kami makekenca, gelah tuhu-tuhu selaku orang tua ngasup kami ncibalken diri kami, janah membentuk anak-anak kami pe si ngasup ka ncibalken dirina i bas lingkungan si uga pana pe. Labo ia terpengaruh ku bas lingkungan si jahat, tapi tetap ilakokenna kebenaran erkiteken Dibata jadi ulu ernalemna, Dibata jadi guru hikmatna, sehingga kata Dibata tetap jadi gelemen ras idalankenna i bas kegeluhenna. Enda pengarapen kami bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. E maka, rende ka kita arah kitab ende-endenta nomor 354, si endeken kari ayat si pemena janah si pedalan persembahenta. Kam si mbelin, Kam tergita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam, persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Igejapken kami tuhu-tuhu, o Tuhan, tep-tep wari maler pasu-pasuNdu, si pengasup kami mentasi kerina paksa-paksa kegeluhen kami. E maka tanda ermengkah ate kami sada bagin i bas pemereNdu enggo ipersembahken kami ku adep-adepenNdu. AlokenNdu persembahen kami bagi si ngena akapNdu, pasu-pasuNdu gerejaNdu, khususna Moria i bas makeken persembahen enda guna kiniulin pelayanen si lit i tengah-tengah Moria. Bage pe pasu-pasuNdu si tading, gelah tuhu-tuhu pe pentar kami makekenca i bas ncukupi kerina keperlun geluh kami, bage pe i bas ndahiken dahi-dahin kekelengen. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kami kerina selaku Moria, pengasupNdu kami jadi nande si pentar i bas mengayomi kerina anak-anak si enggo ipelimikenNdu ku tengah-tengah jabu kami, bage pe jadi ndehara si cerdik nandangi perbulangen kami, gelah kehadiren kami tuhu-tuhu baba keriahen nandangi kerina isi jabu kami, pengasupNdu kami tetap jadi penampat pe nandangi kerina isi jabu kami. Jabu-jabu kami pe tetap ipasu-pasu Tuhan gelah jadi jabu si harmonis. Kekelengen kami si langa jumpa tuah pe Kam ka si pelimiken tuah ku tengah-tengah jabuna guna ngkuhi keriahenna. Ertoto kami nandangi kerina pengurus Moria, baik i bas pengurus Moria sektor, pengurus Moria runggun, bage pe Moria klasis seh ku bas Moria pusat. Pasu-pasuNdu ia i bas ndahiken dahin kepengurusen, tetap ergiah-giah, semangat ras ertanggung jawab i bas ndahiken dahin kepengurusen, amin pe i bas masa-masa pandemi enda, gelah tetap turah pe ide-ide kreatif guna tetap ndahiken dahin kepengurusen, gelah tetap reh ulina pe perdalanen Moria mulai sektor nari terus ku Moria pusat. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina pergumulen kami si tangkas idahndu ku bas pusuh kami, Kam si mereken serpang pulah man kami kerina. Terlebih-lebih pe masalah si genduari si ihadapi kami, pandemi COVID-19 enda pe, Kam si masu-masu pemerintahen kami i bas penanganen pandemi enda, gelah banci pe alu pentar ras bijaksana ilakokenna penanganen, gelah pandemi enda banci lampas berakhir. Terlebih-lebih i bas paksa enda sangana ilakoken proses vaksinasi, gelah enda kerina erdalan alu mehuli, gelah lampas berakhir pandemi enda, banci ka ilakoken kami aktivitas kami bagi biasana. Iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, tek kami adi Tuhan si ngarak-ngarak, si ngkawali perdalanen kegeluhen kami, kiniulin tetap jadi sikerajangen kami. Endam toto kami reh kami i bas gelar Tuhan Yesus, ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.